Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Sore ini saya terdampar di JPL 90 ya. JPL dengan palang akmarnya teman-teman, yang berada di barat stasiun Serpong. Nah, di sini kita akan nyegat beberapa KRL ya. Di sini di JPL 90. Semoga dapat momen yang menarik karena di sini JPL-nya sangat ramai sekali ya.